Banyarakoba nigo ababunge chimibere nabane Banyarakoba bagwaka ekura yogoetia Mswada bw'ekibesa Banyarakoba gukwanerwa ase amatuko atatanyarire ko bagagweta yango ubwatikana no mubaro yo Banyarakoba kwenekia anene gwaka chikura naboigo ababunge emiyemo na 15 boigo Banyarakoba gwaka ekura yo kwamereria Mswada oyo Onyarakoba gokoreta obo tutukanu echinga kia bange baba bunge kurase nsemo eliego sire serikali Banyarakoba bagotabanigo Mswada oyo Banyarakoba gokwenekia bunense ya Kenya Banyarakoba ge kwenyorera chinchira echio kwenyorera chibesa ko bwatakana nebangi ya Banyarakoba kurasa ba Kenya elichikoba go sire nse ya Kenya Banyarakoba ge gwetenera nabo igo tuguterare okogendera go kabesa amadeni kurwa chinse chaisi kuronyera bo igo ensemo eliye kwamereria serikali ya nsemo ya yeni Banyarakoba ge okwanera na kwenekia buna Mswada yo Banyarakoba go gweti gwanigora chikoba gokobe gurube enene go chia somo Kenya kawaida se Banyarakoba kwenekia nganigo ensemo enene yebango hiyo erengete abonchoreria bakerali tuko nabo igo barachikoba gutwara omochando chinga kibono Mswada oyo Banyarakoba go gwetu ngo mwancho murigerenga emaragoba ya rero nigo ababunge bono Banyarakoba gwakira Mswada oyekura na kweneke Banyarakoba go gwetigwa bene bone kigetigarite na maonchorerio hayanyarite koba gago kwanerwa gose gokorwa amone committee ritenete nsemo yechibesa imeye bunge nene echikoba yekorigereria anene gatia monchorerio ayo Banyarakoba kweneki walitukulia Jumaine chinga ki ababunge ba UDA nabo go ensemo eliego sire serikali ya Kenya kwanza Banyarakoba komera na senyumba yobura ya State House nabo go isaransa na kurigereria finance bill yinhago korega atia monchorerio Banyarakoba ga kwenekiwa nga arachikoba ga korerwa emiremo. Honorable members, the results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Order. I now order for the bill to be read the second time.